5 September 2024 ni Bangladesh hakotor ni Sheikh Hasina government kamai thangmani yagulo Bangladesh hakotor ni katal government namjaka Bangladesh hakotor ni mantri bokrok Dr. Mohammad Yunus ni tuidul phangbai khlai Tiprasarok jongjalak lai tongmani Bangladesh ni Muslim rok tei Bangladesh hakotor ni Bengali rok Tiprasarok ni jongjalak khiklai mana tuiye Bharat hakotor ni mantri bokrok jole jakha tei omhai khlai na Bharat hakotor ni communister borongana ichha sonjole jakha tei omhai khlai ni Jharkhand rok Bangladesh ni borok India wo haphai mani no kroksa lai tui karui borok khasui sasti nai kok samani ro tabang social media ro haiding ka nai nei Bangladesh Tiprasarok himlai so khai thani ro borok movement khai thani ro sejja lai tong ojun tei Bangladesh ni Bengali rok tei Muslim rok Tiprasarok no sokomar mani bagai Tiprasarok ar Bangladesh ni khane bisau rata lama rogo lahat rogo rok latharok barok tei